Nun, im letzten Tutorial habe ich euch gezeigt, wie man das alles inhabet. Also wir schauen da noch einmal in die The box has Gabriel's name on it, written in his grandmother's handwriting. Gabriel's father's old sketchbook sits on the top. Das ist jetzt nur, wie gesagt, ein Revive vom ersten Tutorial. Da haben wir das Buch hier gefunden. Und somit haben wir einen Gabriel looks fondly at his father's sketchbook and charcoal pencil. Können wir sich anschauen oder untersuchen. Images haunt the pages of Philip Knight's sketchbook, the way they must have haunted his mind. The images touch a deep chord in Gabriel. So familiar are they that he finds it hard to believe they aren't from his own subconscious. Da wurde uns gerade beschrieben, eben wie das Monster da halt entstanden ist. Ja, und jetzt können wir da noch die Tageszeitung. Today's newspaper is on the counter. Tageszeitung uns anschauen. Times dated June 18th, 1993. The Aquarius horoscope says, potential storms ahead. Proceed with caution and do not get involved with anything new at this time. Right. Diese Zeitung stammt von 18. Juni, aber wie gesagt, das haben wir uns eigentlich im letzten Video alles schon gegeben. Wie gesagt, das sind die Punkte, das sind das Notizbuch, kannst du nachschauen, da sind die Hinweise, ja, da kannst du auch draufklicken, ja, da musst du mit Grace reden und hier sind eben dann die St. George Books Exeter, das kann man sich dann auch anschauen, da sind so die Grafik entstanden, das Porträt und ebenso Dinge, was in dem Spiel auch vorkommen. Wie gesagt, hier oben kann man draufdrücken. Das sind die Orte, wie gesagt, wo man sich alles anschauen kann. Hier kann man das ausblenden, wenn man will. Hier kommt dann eine Weltkarte, hier der Schnellmodus. Hier kann man zum Menü kommen, ja, zum Beispiel, ja. Mit der F5-Taste könnte man speichern. Und mit der F7-Taste könnte man das Spiel dann laden und hier geht man dann zurück. Zunächst einmal müssen wir hier uns alles anschauen. Das ist ja ganz klar, die Bücher. The books on the table have been chosen for their special appeal. Recent fiction by the biggies. In other words, nothing written by Gabriel. Das wäre natürlich interessant, ob man den nehmen kann. Gabriel doesn't need to carry that around. Also die Zeit, dann haben wir sich den Laden die schon mal anschauen. Ja, da haben wir ja einiges zum Anschauen. Was haben wir da alles? Da haben wir das, haben wir da alles. Was haben wir da alles? Da haben wir ja einiges. Schlüsselanhänger, ein Katalog. I practically own stock in these guys. Grace Lebenslauf. Gracie's resume. She was way overqualified. And also the only person who applied. Schlüsselbund haben wir hier. Those keychains were for a promo I tried once, before I realized it was hopeless. Handschuhe. My spare motorcycle gloves. Das kann man sich alles hier auch anschauen, wenn man will und möchte, aber das ist nicht sehr zum
Vorteil, also mit den Space-Tasten kannst du auch schauen, was du noch alles hast. Ausgang zum Schlafzimmer. Zunächst müssen wir ein Plauderstündchen machen mit der Grace. Got a minute, Grace? What's up? Ja, da kann man eigentlich alles mit ihr reden. Die Voodoo. What do you know about voodoo? I didn't know much of anything about it until you started researching it for your book. Now I know that it's active in the city. There's that shop and museum. It can clearly be dangerous in the wrong hands. You should be careful investigating it. What do you know about voodoo? I've told you all I know. Sorry I can't be more help. Die Voodoo-Forschung ist Did you wichtig. find any good voodoo resources for me? The best in the city are supposedly the Dixieland Drugstore and the Historical Museum of Voodoo. Both are right here in the French Quarter. How would I ever manage without you? You? Give me a break. The devil himself couldn't change you. Well, if the devil had great legs, perhaps. Like yours. And a riveting personality, I'm sure. If you need any more research done, just ask. It's not as though we're swamped with customers. Das ist New Orleans, Voodoo-Morde. What do you know about the voodoo murders? Just what I read in the papers, same as you. What do you know about the voodoo murders? Also das You won't get far questioning me about it, Sherlock. New Orleans. What can you tell me about New Orleans? I've only been here 2 months, but I love it. It's so much more alive than any place I've been. It feels like anything's possible here. So lange Fragen, bis What ich else can mir you tell me auftaucht. about New Orleans? You're the native. Don't ask me. Und die Nachricht. Do you have messages for me? Your friend Detective Mosley called. Talkative, isn't he? Especially with you. What did he want? He told me to tell you that his mother's maiden name is Humphrey, and that he left some photos for you at the station, at the front desk. It's about time. Let me guess. This has to do with the voodoo murders, right? Some kind of inside police information? Did you tell him you'd put him in your new book? Maybe. A writer has a certain obligation to his readers, you know. Gabriel, you know you'll never put him in your book. Your main character's a female orthodontist. You're gonna be reincarnated as a pit bull if you keep screwing with your karma. As long as it's a male pit bull with a really big... That's enough. Thanks. Ja, das schaut ja mal schon ganz gut aus. Wir haben schon 7 Punkte. Do you have messages for me? You got a call from someone named Wolfgang Ritter. He was calling from Germany. He told me it was urgent. Maybe you should give him a call. Call Germany? Like hell. If it's really important, he'll call back. Well, fine. Let's just hope he's not with the German lottery for pitiful American authors. Do you have messages for me? Your grandmother called. I keep meaning to get over there. What did she say? Did she sound good? She sounded great. We had a nice little chat about you. Grace. Don't worry, I didn't go into detail about your cardinal sins. Not that anything about you could surprise her. She adores you anyway. She's my girl. And she sent over that box on the table for you. Oh, so lange Do you Fragen. have messages for me? Dana called and Susie left a message about a lawsuit. Toss 'em. Okie dokie. Well, that's all the messages for now. Do you have messages for me? I've given everything to you. Do you have messages for me? Nope, none right now. Sie selbst. Tell me about yourself, Grace. What do you want to know? Ha, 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 ha. Da können wir jetzt natürlich. Wie alt bist du? Ach ja, romantische Verarbeitung. How come we haven't gone out yet? I'm still waiting around for that lobotomy. Soon as I get it, I'll let you know, okay? How do you like working at St. George's Books? Well, it's not exactly a huge intellectual challenge, although the math in your record books could confuse Einstein. Still, I love old books.
And it's a nice way to pay the bills while I explore the city for a summer. If you ever pay me, that is. Nach Feierabend. Das ist ja interessant. What do you do eigentlich. after work? I either go to my oil painting class or my Tai Chi. You know that. You can go overboard with this improving yourself stuff. You don't want to alienate us mere mortals. Oh, I suppose I should just allow my mind and body to atrophy. Works for me. Also wie alt bist du, fragt man normalerweise eine Dame nicht, aber wir fragen's halt. How old are you? Old enough to know about men like you. Ja, das war die passende Just tell Antwort. me anything at all. I just got my master's in history and classics. My folks wanted me to go on right away for my PhD, but 18 years of school was enough. I needed a break. Was? Just tell me anything at all. I came to New Orleans because I'd read so much about it. I thought spending a few months here would clear my head. Just tell me anything at all. I've been studying Tai Chi for 10 years. It's a very spiritual discipline. I'm sure discipline of any sort isn't something that would appeal to you, Gabriel. Nothing, I guess. Never mind. Tell me about yourself. What do you want to know? Was hat das alles nichts mehr? Nothing, I guess. Never mind. Es ist eine ausführliche Rederei jetzt. So, what's new, Grace? Your use of mathematics, for one thing. These books are unbelievable. What can I say? I refuse to be bound by rules. The strap marks on your bedpost speak otherwise. Naja, Done anything interesting lately? By your definition? No. I prefer it that way. reden. Keep 'em busy? Not really. If you need any research done, let me know. Seen any good movies? I saw a great documentary last night on pyramid excavations. You mean small, dark places that haven't been touched in centuries? Sounds right up your alley. Well, it did help me gain a better understanding of your mind. Did I ever tell you that you're actually quite attractive? Be still, my heart. Had any customers lately? No, but I'm sure you have. You know, you really should get out more. But then who'd take care of St. George's? Me? Exactly. Also, Could you do some research for me? Sure, what? I can't think of anything. Forschung beantragen. Could you do some research for me? Sure, what? Fällt nichts ein momentan. I can't think of anything. Das ist der Ausgang. Naja. Grace keeps her art supplies here. Naja, was haben wir hier noch? Ein Bücherregal. Warte mal, was haben wir hier überhaupt? Tiermatte, Bücher, Kaffeemaschinen, Ladentisch, Fenster, Balkon, Kronenleuchter, Balkonlampe, Telefon, Aschenbecher, Gabriel, Wasserspender, geht los, Ausgang. Da gehen wir mal ins gemütliche Schlafzimmer des Herren. Ja. Das ist halt. Da werden wir mal das. Mal anschauen da. Wenn wir da zurückgehen, einmal nochmal Ausgang. Das ist das gemütliche Schlafzimmer des Herren, nicht? Da werden wir sich nochmal das da holen. Die Lupe, die werden wir sich... Mind if I borrow the magnifying glass? No, Sherlock. Just bring it back when we get the next estate shipment. Da werden wir sich das trotzdem da mitnehmen. Die Pinzette. I'm going to take the tweezers for a bit. Good. You're beginning to look a bit scruffy.
Die Pinzette, wenn wir sie mitnehmen, beider steckt so ein, also hier, da kann man einiges mitnehmen auch. Ja, wenn wir sich das Bücherregal einmal anschauen, das Wunderbare. Was haben wir denn da? Die Welt der Schlangen, Wörterbuch, Faust, deutsche Poesie, ich scheiß mir. Die Welt der Schlangen. It's a book about the world of snakes. Hey, that's interesting. Snakes can sense their prey by vibration. Did you know that medieval legends about dragons and giant worms are actually based on snakes? You know, dragons, devils, sea monsters. They've always been associated with snakes. Grace, get alive. Ja, das kann man. Schlangen eben der perfekte Jäger ist. Also die Schlangen, das ist ja schlecht lesbar, aber die Schlangen jagen problemlos in der Dunkelheit, obwohl sie ihre Beute mit ihren Augen orten können. Benutzen sie hauptsächlich ihr Feingefühl zu Vibrationen. Die Hoffnung für eine schnelle Mahlzeit lockt Schlangen zu Vibrationen. Aus diesem Grund sind sie oft von Motoren und Maschinen. Aus diesem Grund sind sie oft von Motoren und Maschinen. Also ja, eine etwas schlechte deutsche Übersetzung kann man sagen, aber ich geht leider auch nicht weiter blättern oder irgendwas. Ja. Was haben wir da noch? Welche Bücher, was interessant sein könnten? Die deutsche Poesie. A book of German poetry that once belonged to Gabriel's grandfather. Gabriel has always found it strangely compelling. Drei Drachen kriegen in meinen Schlaf, die Seele wühlen sie lebendig zum Fraß. Feurigen Atems, gespaltener Zunge, genießen sie jedes Mal. That's nice. Kinda creepy, though. Who's the author? Heinz Ritter. I'm not sure what it says, but I get the feeling this guy was one sick puppy. Irgendwie komisch, dass das jetzt eine deutsche Übersetzung da war, aber das war ein Drei Drachen von Heinz Ritter, eine deutsche Literatur. 3 Drachen kriechen in meinen Schlaf. Die Seele wollen sie lebendig zum Fraß. Feurige Atems, gespaltener Zunge genießen sie jedes Mal. Also ein bisschen eine schlechte Übersetzung auch, aber was soll man tun? Da ist aber nichts mehr zu tun. Das sind die 2 Bücher. Was können wir sich da noch anschauen? Die Kasse. Gabriel looks at the cash register, checking for cobwebs. Anschauen, gemütlich. Gabriel opens a cash register to examine the take, or in the case of St. George's books, the mistake. Ja, da haben wir jetzt Geldscheine. The cash register contains $20. about $20 in small bills and change. 20, also 20. The cash register contains about $20 in small bills and change. Aber wichtig ist dieser Gutschein. It's a $20 gift certificate left over from yet another dismal failure of a promotion. I trust you can live without this old gift certificate. Knock yourself out. Dann werden wir sich jetzt an uns nehmen. Das ist eigentlich das einzig Interessante da. Und jetzt werden wir in das Gemach des Herrn gehen. Ja, recht nett eingerichtet eigentlich, wenn man so bedenkt, oder Mistkübel geht auch über so wie bei mir. Ja, eigentlich kann man da mal schauen, was da alles zu finden ist. Da hat man Bücher
zum Anschauen. Taschenlampe, Telefon, Poster, Toilettenschrank, Badezimmer, Bett, Teppich, Rechnungen. Da hat man jede Menge. Das andere ist da jetzt eigentlich nur die Taschenlampe. I might need a flashlight. Und eventuell aus dem Badezimmer. Aus dem Badezimmerschrank. Nimmst du eventuell. I'll take this hair gel. You never know when you need a touch-up. Mittlerweile müsstest du 15 Punkte haben. Man könnte sich das also noch einmal anschauen, wenn man möchte, aber das ist jetzt momentan nicht sehr, weil ich meine, ich will gar nicht in den Kühlschrank schauen, weil der da Essensreste hat da. Aber gut, schauen wir mal weiter. Wenn wir mal das verlassen. Natürlich zieht man sich vor dem Mantel an. Der gute Herr, dass er nicht I'm out of friert. here. Try not to sell out the store while I'm gone. Die Meldung war gut, ja. Wir fahren ja mit der Harley Davidson. Und das ist jetzt natürlich die sogenannte Übersichtskarte. Ja, da kann man sich jetzt da sind wir, St. Georgs Buchladen, Dixieland, Museum, Polizeirevier, Aussichtspunkt Jackson, Jackson Square, St. Louis, Kathedrale, das ist die Übersichtskarte, also von Gabriel Knight, das heißt also im Dixieland Drugstore, das ist jetzt faktisch Dixieland Drugstore, die Voodoo haben erst morgen offen. Der Jackson Square, das ist der da, erst am 21.06. 1993. Wir müssen uns auf die Polizei also begeben. Das ist die Motorrad. Ja, ganz schlecht. War nicht so schlecht, die Mopetrallen. Na, da werden wir mal hineinschauen. Mühlenheimer. Kann ich schauen. Interesting design for a trash can. Must have been on sale at Cops R Us. It's not going to look any better somewhere else. Ich will mal was kurz probieren, ob das gegangen ist. Zurück zum Spiel. Mein Name. Da kann man dann halt eben ausquatschen. Got a second, officer? What can I do you for? Der will nicht sehr viel auslassen. What do you know about voodoo? Me? Nothing. I'm a Catholic boy. Das Geld aufleuchtet ist wichtig. I was supposed to pick up some photos from Detective Mosley at the front desk. Is that right? And who are you? My name is Knight. Gabriel Knight. Yeah, I got something for you, all right. Soon as you're done talking, I'll give it to you. I'm here to see Detective Mosley. He's out at a crime scene. Sorry.
Where's the crime scene? Is it related to the voodoo murders? Crime scene information is police confidential. We don't need any more looky-loos than are probably already there. Ach ja. Here's that envelope for you, Gabriel Knight. Thanks. Einen Umschlag haben wir bekommen. Dann werden wir sie gerne mal anschauen. Two photographs. Das werden wir sich gleich mal anschauen. Hinweise, wenn wir das hier da haben, mal anschauen, Leute. Oder zwei. Ah, das haben wir. Hier und da. The photograph of Mosley was apparently taken upon his graduation from the police academy. He had hair then. Damals hatte er noch Haare, ich weiß nicht, da hat man zwei Fotos erhalten. One of the photos from Mosley is an official voodoo murders crime scene shot, a graphic close-up of a victim. Schaut auch ganz lieb aus. Ganz lieb schaut der aus. Ja, das ist das Foto. Ah, das war jetzt zu schnell gedrückt von mir, Entschuldigung. Das geht dann nicht mehr, aber wie gesagt, das ist der Mosley, als er jung war, da hat er noch Haare gehabt, jetzt dürfte er keine Haare mehr haben. Da ist ja nichts mehr zu machen. Da werden wir mal hinausschauen. Schauen, was wir dann auch machen können. Da hinten eigentlich eine Allee. Graffiti. I should add Mosley to the hat. Da macht sie da lustig. That window leads to Mosley's office. If Gabriel wants to talk to Mosley, he can go in through the front door. Naja, schauen wir mal da weiter. Dann ist da eigentlich nichts mehr zu machen. Jetzt schauen wir ins Jackson Square. Jackson Square. Can the homicide team please attending? We're gonna need an ambulance. Irgendwie müssen wir jetzt an das Mikrofon kommen und das schauen wir sich das nächste Mal an. Ciao.